Yaan túun in xokiko'on je'ela' k'an, táan a wilike'ex, jun ts'íit, ka' ts'íit, óox ts'íit k'an ja'as. Óox ts'íit k'an ja'as. Ba'axten? Tumen je'ela' bek'ech, bek'ech je'ela' u béeytal a wa'ake' jun ts'íit. Je'el xana' tumen bey bek'cha' je'ela' u k'aaba'e' xkat iik. Chéen ba'ale' ilawil bix u bixi'. Je'ela' u béeytal a wa'ake' jun ts'íit xan, tumen chowak u béeytal a machik ta k'áak' xane'. Je'elo', ile'ex. Je'ela' ko'ox ka tsolik, ka jéek' túun yaan to'on beya'. Táan a wilike'ex. Je'ela' ka jéek' yaan to'on beya'. Táan a wilike'ex, ka jéek'. Ba'ax u láak' túun ken in tsol te'ex. Ba'ax u láak', je'ela' ko'ox a'ake', u láak' ba'ale' je'ela' iik. Iike' tumen mejentake' u béeytal a wa'ake', ilawile', beya' jun láab, jun láab. Beya', beya' ka' láab, ile'ex, ka' láab iik. Mu béeyt in xok u láak' tumen chéen ka'ap'éel in k'áak' yaan ten, ta wu'uye'ex. Bey, je'ela' u béeytal a xokik bey p'éele'. Jump'éel, ka'ap'éel, óoxp'éel, kamp'éel, jo'op'éel. Jo'op'éel ya'ax iik. Jo'op'éel ya'ax iik. Táan a wilike'ex. Ba'ax u láak' u béeytal in tsolke'.